Hoffi cnau o'r gorau, chwarter o gnau mewn â nhw i'r dafol yn fan yna. A Sara, pai ti a bita'r cnau, mae'n efo na fawr o siap ar y pwdin na fydd. Mewn â'r cnau i'r bowlen, dyna ni. Rwan ta, be nesaf Huwcyn? Briwsion bara. Nac dan Sara, paid â bod mor wirion, da ni ddim yn mynd i fwydo'r adar. Oes mae isio briwsion bara mewn pwdin dolig, Sara? Reit, mewn â fo. O'r gorau te Huwcs, be arall sy isio yn y pwdin? Oh, blawd, menyn, 4 wyth, sbaith. Huwcyn, un ar y tros, gweled i'n dda, fed ar neb bwyso'r cynhwysion yna mor gyflym a hynny, siŵr? Be ti'n dweud, Sara? Ti'n gwybod am rywun ath fwyta gormod o bwdin? O, wel, fe ganwn ni'r gan ta, ie? Sut o'na? Gwen a Mair a Gelin yn bwyta lot o bwdin a Benja bach yn mynd o'i go a chrio'n anghyffredin. Hei, ywch chi be? Dwi'n gwybod am ddau bach sy'n brysur yn coginio pwdin heddiw yma. Dych chi'n gwybod pwdin nhw? Dwi'n gwybod. Huwcyn bach a Sara yn gweithio am y bora, gwneud pwdin dolig braf i Nain, a hefyd un i Mabon. Hei, Mica, mwgi, be wyt ti'n trio wneud? Paid y dychryn y robin bach na? Be? O, mae'n busnesa'n dardi ydi o. Wel, dim ond wedi dod i ofyn am chydig bach o fwyd, mae o. Mae o'n oer tu allan, cofio, a mae'r pridd yn galed, ac mae'r adar bach i gyd yn methu ffeindio bwyd i'w fita. Os gwelwch chi'n ddamed y robin goch, fa la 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 la, gai chwilio am damed yng nghwt y moch. Fa la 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 la, mi glywais fod yno le da am bwyd, gan ditw Thomas a Siani Lwyd. Fa la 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 la, fa la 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 la. Robin goch druan dy heb fwyd. Be, Michael? O, paid â bod mor hirt. Jeli a hufen ia. Mae'n rhy oer i fita jeli a hufen ia. A mae'r adar bach yn hoffi briwsion bara a ffrwythau a chnau. Be? Dim ond jeli a hufen ia sgen ti yn y tŷ. O, gwranda Mica. Cer di siop Nain i brynu ffrwythau a chnau i wneud te blasus i'r robin goch, ynde. A na i chwilio am friwsion bara a sain i gymysgu efo'r ffrwythau a'r chnau. Be, Mica? Does gen ti ddim pres. O'r gore. Dyma ti. Cer ar unwaith mwyn i ni gael te blasus i'r robin goch bach. Na ni un pwdin yn barod i roi yn y sosban. 2 bwdin yn barod i roi yn y sosban. Reit, na nhw. Un yn y sosban yna. Ac un yn y sosban yna. Be ti ddeud, Sara? 1/2 awr? O, na, fi gymryd y pwdins yma rhyw 4 awr o lia i ferwi. Be, lle di'm aros 4 awr, lle di? Wel, mae gen i ofn y buraid i ti. Rwan ta, os na ni osod y cloc yma am 4 awr, na ni, a mae'r gloch yn siŵr o ganu pan fydd y pwdin yn barod. Mae 4 awr yn amser hir hefyd yn dydi. Be llwn ni'n neud am 4 awr? Be? Be am i ni fynd i nôl papur lapio i roed y pwdin yn efo? Wel, syniad da. Be ti dweud, Huwcs? Gyn ti syniad gwell oes? Be am i ni wneud papur lapio? Hei, ma hwnna'n syniad gwell o lawer. Dwch o'n eich dau a ni chwilio am ddeunydd i wneud papur lapio. Wel, Mica, be wyt ti'n neud yn fan hyn? Dwi'n gweld efo ti a Bwni Binc wedi bod yn gwneud casau geira. Ydy, Michael, mae hi'n gasau geira anferth. Na, Michael, na i ddim helpu chi wthio'r gaseg. Ydy, dwi'n gwybod bod hi'n rhy drwm i Bwni Binc a chdi i gwthio, ond ble mae'r ffrwythau a'r cnau yma? Dwi wedi bod yn disgwyl ti nôl o siop Nain ers 1/2 awr. Lle ma' nhw? O, wir, Michael Mwci. Ti'n mynd i bod yn y siop eto.
Wel, cer ar unwaith yma robin goch bach yn llwgu isio bwyd. Ydw i wedi colli'n hymer i. Cer ar unwaith. Wel, dyma ni chi'ch dau bob dim sydd ei angen ar gyfer gwneud papur lapio fan hyn. Mae gynnu ni bapur coch braf, mae gynnu ni baent melyn. A Huwcyn, ysdi beth sgyn ti'n fan hyn ynddo? Drycha beth dwi wedi wneud. Dwi wedi cymryd darn o gardfwrdd a dwi wedi torri siap ser allan o'r cardfwrdd. Gwelwch chi nhw? Ie, rwan ta dwi'n mynd i beintio hwnna. Ni weld paent melyn braf yn fan hyn, a sy'n eisiau gormod o baent. A ni, beintio ar draws y cardfwrdd fel yna. Ie, ti'n iawn, Sara? Nid peintio ser ydw i, ond peintio'r tylla, ynddo? Fewn â ni i bob cornel, fel bod yna ni siap seren go iawn. A ni, un ar ôl. Mewn i bob cornol. Fel yna. A rwan, dyma lle mae'r tric. Isio codi'r cardfwrdd yma yn ofalus. A croeswch eich bystad, gobeithio bod yn iawn. Ydy, papur a siap ser arno fo. Chi dda, ynddi? Mae yna wynt hyfryd yn dod o rwle. Bobl bach, be di'r rannu bendod coginio yma? Pwdin Nadolig. Ie, mae rhywun wedi bod yn gwneud pwdin Nadolig. Ie, dwi'n iawn pwdin Nadolig yn berwi. O, dau pwdin. Mawr yma, beth sy'n yna? O, mae'n rhaid bod yr ddau pwdin ma'n barod. Mae well mi dynnu nhw allan o'r sosbenni felly. Felly mi wisgo menig arbennig. Achos mae rhaid mi fod yn ofalus yn does, achos mae'r ddau fasyn yma yn boeth iawn. Reit, yn ofalus, codi'r ddau bwdin allan o'r sosbenni. Un. A dau. Wps. Colli sosban ar y llawr oed yn ôl. Dyna ni. Nain a mabon. Mae Nain a mabon yn mynd i fod yn lwcus iawn ydyn nhw. Sgwn i pwy sydd wedi bod yn cyginio? Huwcyn a Sara, mae'n debyg. Fe a i chwilio amdano nhw. Rwan ta chi'ch dau, be da chi'n feddwl o'r papur lapio yma? Drychwch ar oll ser na. Bydd mabon a Nain wrth i bodd yn bydden nhw. Ie, ag wrth i bodd efo'r... O, diar annwl y byd, mae'n siŵr bod y pwdin yn barod erbyn rhywun. Na, paid o phoeni Siw, mi glywes i'r clycha, a dwi wedi tynnu'r ddau bwdin allan o'r sosbenni. O, diolch yn fawr i ti, Elfed. Ysdi be, syniad Sara oedd o i wneud pwdin dolyg i Nain a mabon. Ia, Huwcyn, a dy syniad i oedd gwneud y papur lapio yma i roi am y ddau bwdin. Well ni fynd i weld sydd ma nhw? Wel, ie. Ie? Sydd o'n at y Huwcyn? Wynt o'n fendigedig. Ydyn nhw wir? Lle bod nhw'n coginio? Huwcyn bach a Sara yn gweithio am y gora, greu pwdin dolyg braf i Nain, a hefyd i ni mabon. Sara, Huwcyn dim ond un pwdin sy'n na? Wel, dyna od, roedd yna ddau na chydig y funudau nôl. Ti siŵr? O, dwi'n berffaith siŵr, dwi'n cofio dynnu dau bwdin allan o'r sosbenni, un i mabon ag un i Nain. O, be sydd wedi digwydd iddo fo ta? Mae rhaid bod rhywun wedi ei ddwyn. O, Elfed, os a ddim lleidr yn Ffalabalam. Dewch chi chwilio, dewch mlaen rwan, does dim munud i'w golli. Ysyn ni arocri fo wrach. O, ie, syniad da. O, Elfed, anrheg map. Aha, dyma fo'r lleidr yn fan hyn. Robin goch o bawb. Na, nid Robin goch ydy'r lleidr, mae yna rhywun arall yma. Michael Monkey, be wyt ti'n neud yma? Be? Roedd ti wedi colli dy arian di yn yr eira, a doedd gen ti ddim bres allu i brynu ffrwythau a chnau o paid a thynnu'n hoes i. Be?
Oedd ti'n meddwl bod rhywun wedi gwneud pwdin arbennig i robin goch i de. O, wir, Sara, dwi'n gwybod sgynnon ni ddim anrheg Nadolig i roed i mabon rwan. Oes, mae gynnon ni. Be am i ni roed y bocs enfawr na o joclets ydda ni wedi brynu i Michael Monkey i mabon? Ie? Ie, dyna ddysgu di am fus nesa, ynda? Ie. Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr i chi.